العظمى أو العظيم هكذا. وسع كرسي السماوات والأرض. والكرسي يعني معناه يعني kekuasaan أو jabatan أو غير ذلك. فهكذا العلماء طبعا حينما توجه ب بالآية المتشابهة فهو يقوم على التأويل. نعم، التأويل معناه الرجوع إلى الأول. ما أصل المعنى هكذا. لا يأتي بالمعنى اللغة، فإنما لأنه طبعا لم يجد معنى من هذه اللغة، وهو يقدم معناه على شكل يعني الرجوع إلى الأصل. ما أصله؟ ما المراد من هذه الآية؟ إذا كان أصله وهو القوة، فهو كل أنه القوة هكذا. هذه متعلق بالمثال. الآن آه، أنا وجدت أن المتشابه وبالحقيقة معنيان. نوعان. النوع الأول يعني حقيقي، والنوع الثاني نسبي هكذا. الحقيقي مقسم إلى لفظي ومعنوي. فهكذا إذا نظرنا إلى هذه الهيكل، أن المتشابه في القرآن الكريم يتكون من المتشابه الحقيقي والمتشابه النسبي. وأما للحقيقي لفظي وكذلك معنوي. فهو اللفظي معناه مثل الحروف المقطعة. طبعا هو يسمى بالمتشابه الحقيقي. يتعلق باللفظ بالألفاظ، مثل حروف المقطعة كألف لام ميم كاف ها يا عين صاد إلى آخر الكلام. طبعا إنه كذلك داخل من المتشابه، لكن من نوع الحقيقي وهو اللفظي. وأما الحقيقي المعنوي مثل صفات الله التي احتمل التعويل، وكما ذكرنا من المثال. ثم متشابه نسبي يشتبه على بعض الناس دون بعض. يعني قد كان يؤدي إلى التشبه في بعض الناس دون بعض. إذن الناس يقولون بأنه يشبه كذا، ومنهم من يقول أنه ليس من المتشابه. فهذه بالنسبة لنسبي، هذه مجرد أن الناس كذلك لم يتفق بذلك، فقد يشتبه على بعض الناس دون بعض هكذا. من أجل نعرف الفرق بين المحكم والمتشابه، أنا أو نحن وضعنا بمثل هذه النقط. هناك أنا أكتب متشابه ثم المحكم، ووجه المقارنة لأجل أن وجوه المقارنة بين المتشابه والمحكم على وجه الدلالة. مثلا إذا كان في دلالة يكون المتشابه غير قاطع، وأما المحكم واضحة قاطعة. من حيث التأويل، أن المتشابه يحتاج إلى تعويل طبعا. المحكم لا يحتاج إلى تعويل، غير أن المعنى واضح. معناه واضح. يحتاج إلى التفسير، نعم. يحتاج إلى التفسير، نعم. ولكن طبعا المحكم لا يحتاج إلى التأويل لوضوح المعنى. لا إله إلا الله مثلا، قل هو الله أحد، يعني إنه وجوه معنى واضح جدا، واضح جدا. ثم بالنسبة للمحكم الشرعي، وجه المقارنة أن المتشابه لا يبنى عليه وحده، بل المحكم يبنى عليه وحده. وهكذا بالنسبة للحكم الشرعي. الحكم الشرعي طبعا عند المحكم يبنى عليه، والمتشابه لا يبنى عليه وحده. هذا المثال أمثلة القرآنية. المحكم إن الله بكل شيء عليم. يعني في كل كلمات والأسلوب والجملة الموجودة في الآية طبعا كان محكمة، وكانت الآية محكمة ودلالة المعنى واضح. وكما وجدنا في هناك بأنه لا نحتاج إلى التأويل من هذه الآية. سوف نرجع إلى كل الموضع من حيث أن المحكم لا نحتاج إلى التأويل. إذن إن الله بكل شيء عليم. فأعتقد كلنا حينما قرأنا مثل هذه الآية
lawajadna anna kalimat wadihah. Yakni kata. Wa amal mutasyabih yadullah fauqa adi maka darabtu misal min qabl anna kalimat yadun yakunu mutasyabih li'annahu tashabaha fi atau ta'addada ma'nahu wujuhul ma'na min kalimat yadun. Hadhihi dan lam yakun huwa ala syaklin wahidin bal ta'addada ma'na min hadil kalimat mal murad biyad wa kama nahnu kadzalika wajadna anna kalimat yad idama wudi'a fi jumlatin ma rubama qad taghayyara ma'nahu fa hadhihi yu'addi ila wujuhil ma'na al-katsirah min al-kalimat wa kama nahnu kadzalika wajadna kalimat mata masalan mata mata hati mata air masalan hadhihi qad yu'addi ila wujuhil muta'addid lil ma'na طالما وضع في في الجملة حتى إذا نسب كلمة يد إلى الله فهذه يؤدي إلى المتشابه وأما إذا نسب إلى الإنسان يد البشر مثلا يد الناس يدنا يد التلميذ تلميذة هكذا سيكون معناه واضح فهو يد نفسه نفس يعني معنى الواضح ولكن طالما نسب إلى الله فأصبحت متشابه لأن هل لله يد تساؤلات في تساؤلات هل لله يد ahlul khalaf yaqul na'am lillahi yadun lakin laisa ka yadin nas laisa ka yadil bashar wala yadil hayawan wala yadil makhluqat idan yadullah laisa ka yadil bashar wa talama nusiba ila Allah yadullah fa hadhihi taban yakunu asbahat al ma'na mutasyabih fa huwa yahtaju ila ta'wil al hikmah min wujudil mutasyabih hadhihi muhimmah jiddan لماذا كانت الآية فيها متشابهة فسؤال لماذا لم يكن كلها محكمات غير أن الآية تحتاج إلى وضوح الدلالة يحتاج إلى وضوح المعاني ولكن لما وجدنا يعني آية متشابهة ما حكمة ما وراء ذلك أولا ابتلاء وتمييز بين المؤمنين والمرتابين هذه ليكون أن وجود الآية المتشابهة سوف نجد هذا تكون تمييزا وابتلاء وامتحانا بين المؤمنين والمرتابين إذن كان الناس طالما وجد الآية القرآنية قد يؤدي إلى من يرتاب بذلك وفي من يؤمن بآية قرآنية حتى قال الله عز وجل ذلك الكتاب لا ريب فيه هذه دليل قوي جدا من أجل أن القرآن واضح ولكن طالما وجدنا المتشابه قد يؤدي إلى من قد يؤدي إلى من لا يؤمن بالكتاب فلذلك هذه التمييز بين المؤمن والمرتاب ثم الحكمة الثانية إظهار الحاجة إلى العلماء والراسخين في العلم أقصد يعني حينما قرأنا القرآن تحتاج إلى الفهم وأما الذي وجدنا بأنها وضوح الدلالة أعتقد كان الحصول المعنى ليس بصعب ولكن حينما وجدنا المتشابهات قد يصعب الناس في فهم لوجوه المتعددة عن المعنى فلذلك هذا فيما يؤدي إلى الحاجة للعلماء والراسخين في العلم قد يظهر لنا قد يشجع لنا بأن ندرس ونتعلم وحتى رسخت في علومنا علوما كثيرة حتى كان طالما وجد من المتشابهات فهذه تشجع إلى العلماء لدراسة أكثر وأكثر حتى يكونوا راسخين في العلم ومن الراسخين في العلم وهم يستطيعون أن يؤولوا الآيات المتشابهة. طيب.
الحكمة الثالثة توسيع دائرة الاجتهاد والتأمل. إذن هذه مما يؤدي أن وجود الآية متشابهة، هذا يفتح ويوسع دائرة وولاية الاجتهاد والتأمل وما يخص به عن الآية القرآنية ويخص به كذلك عن آيات متشابهات. ثم الرابع يعني حفظ هيبة النص الإلهي. يعني ما شاء الله طالما وجدنا آية متشابهة التي لا يعرف إلى الله، لا يعرف إلى الله، الله أعلم بمراده. الله أعلم بمراده. النص الإلهي وهو القرآن، كم كان القرآن معجزات للناس جميعا، وقد يعجز غيره بأن القرآن هو وحده مرشد لنا. وهذا من إعجاز القرآن، وهذه كذلك حفظا لهيبة الآية القرآنية حتى لا يحتكر لا يحتكر الناس عن هذه الآية بسبب يعني قد وجدنا في بداية نزوله كانوا الكفار يظنون أنه ليس كلام الله، أنه ليس كلام الله، بل هو كلام البشر وهو كلام محمد وغير ذلك. طبعا هذه مما يسقط هيبة الناس، مما يسقط هيبة الناس، بل هم يريدون يعني هدم الآية القرآنية. Jadi mereka mendiskonstruksi ayat Qur'aniyah. Fanahnu labudda fi i'adati bina. Idan hum yahdumuna يعني بناء الآية القرآنية، ولكن بوجود الآية المتشابهة، فهذه كذلك مؤدية إلى خبث هيبة الناس الإلهي. طيب، ما موقف العلماء هذا مما قلت آنفا من قبل بأن العلماء من المتشابه موقف. الراسخون في العلم طبعا يفاوضون علمه إلى الله أو يؤولونه بما يوافق النصوص. هذه مما قلت آنفا بأن أمام آيات متشابهة كان العلماء بين أهل الخلف وأهل السلف. أهل السلف يفوضون المعنى إلى الله، وأهل الخلف يعني تأويله أو تأويله. فأهل السلف وأهل الخلف هم الراسخون في العلم. ثم يأتي بعد ذلك هناك المنحرفون، وهم يتبعون التشابه لطلب الفتنة والتأويل الباطل. هذا طبعا نحن بعيد من هذا. الراسخون هم الذين يتمسكون بالعلوم، يتمسكون بعلوم من الله عز وجل. إذن سواء كان يفوض المعنى إلى الله أهل السلف أو يؤولونه أهل الخلف، وهم راسخون في العلم. وأما غيرهم سوف يؤدي إلى الانحراف، لأنهم يتبعون التشابه لمجرد طلب الفتنة ويأتي بالتأويل الباطل. أثر المحكم والمتشابه في التفسير. هذه اعتمد المحكم أساسا في التفسير القرآن، فالتفسير كذلك أو كان المحكم والمتشابه يؤثران في تفسير القرآن الكريم. فلذلك اعتماد المحكم أساسا في تفسير القرآن، تعويل المتشابه بما يوافق المحكم، ثم حفظ وحدة العقيدة وتماسك المنهج التفسيري. هذا مما يكون على من أوله ومن فسره لتلك الآية المحكمة أم متشابه. لا بد أن نحفظ وحدة العقيدة والتمسك بالمنهج التفسيري هكذا. ثم ماذا نفعل في أو تطبيق للمعاصر؟ أنا أزيد بهذه الكلمات بحيث الدراسة حول المحكم والمتشابه مفيدة ونافية لهذا العصر المعاصر، لهذا الزمن المعاصر، بحيث أن هؤلاء المستشركون كانوا يحاولون يأتي بالشبهات حول القرآن، يأتي بالشبهات حول القرآن. فلذلك
inna dirasah haula al-muhkam wal mutasyabi raddan ala tilka syubuhat min aidi al-mustashrikin. Thumma dhabtul khitab ad-dini ala dha'il muhkam. Yani dhabtul khitab ad-dini wacana keagamaan ala dhail muhkam labudda an ya'tiya ila syai'il muhkam ala dhai ala dhail muhkam hadhihi لأن الضبط هذا الخطاب الديني طبعا طالما ذلك ما زال تحت أوضاع المحكم ثم تعزيز التأويل العلمي المنضبط لابد من أن نعزز يعني وجود التأويل العلمي لا تعويل الباطل فإنما هو تعويل العلمي الصادرة من رسوخة أو من الراسخين في العلم هذه يعني عبارة مهمة جدا وفهم القضايا الفلسفية المعاصرة من خلال المنهج التكاملي يعني آه، إنما نحن إنما نحن وجدنا المنهج التكاملي بمعنى أن دراسة حول المحكم والمتشابه كذلك يؤدي إلى هذه القضايا المهمة في هذا العصر طبعا إكمالا لما وجدنا من منهج التكامل لأن منهج التكامل يتكون من المناهج كثيرة منها المحكم والمتشابه أو غير ذلك. Alhamdulillah, هذه موضوع موجز موضوع قليل حتى أستنبط بأن المحكم والمتشابه يمثلان تكاملا منهجيا في فهم القرآن الكريم يعني هكذا حيث يعتمد المحكم مرجعية للتأويل المتشابه بما يحفظ سلامة العقيدة واتساق التفسير وكما أن التمييز بينهما ضرورة معرفية لتأصيل منهج علمي في تدبر كتاب الله عز وجل وهذه في مغامرتنا نحو الآية القرآنية سوف نجد محكم المتشابه فلنا موقف ما بينهما سواء موقف التفسير أم موقف التأويل بل وجدنا موقف التفويض لكن الذي يفوض المعنى إلى الله فطبعا هو قد حاول في إتيان المعنى أولا يد الله مثلا يد الله طبعا هم يقولون في المعنى أن لله يد لكن ليس كيد البشر وليس كيد المخلوقات فهو لا يشبه بشيء ولا مثل جسم ولا غير ذلك فالله بعيد من هذه كلها فهو ذات إلهي لا يمكن أن يشبه بالبشر وإذا ذكر كلمة يد الله فهذه معنى طيب لله يد لكن يده ليس كيد المخلوقات ولكن المعنى الحقيقي المراد من الآية يفوض ذلك المعنى إلى الله وأما هؤلاء أهل الخلف يحاولون بالتأويل مثلا في كلمة ألف لام ميم ألف لام را هذه حروف المقاطعة حروف المقاطعة وهو من المتشابهات فأهل الخلف يقول أهل السلف يقول لا لا الله أعلم بمراده طيب لا بأس ولكن أهل السلف أهل الخلف يحاول بتأويل الآية لأن حقيقة الآية حقيقة الحروف المقاطعة لا يمكن إلا وفيه المعنى المراد فيه المعنى المراد وكيف يضع الله عز وجل آية في فواتح السور لكن لا فائدة له لا يمكن أن يضع آية في فواتح السور ولكن لم يكن معنى لم يكن مراد لم يكن مقصود من وجوده هذه غريب فلذلك هؤلاء أهل الخلف يحاولون بالتأويل يعني بإتيان المعاني المراد غير اللغوي يعني غير اللغة لأنه ليس كلمة فلا يمكن إتيان المعنى لأنه ليس كلمة إنه فقط يتكون من حروف ألف ثم لام ثم ميم ونقرأ كذلك حسب الحروف ألف لام ميم وليس علم وليس عالم وليس لا غير ذلك ولكن نقرأ حسب الحروف ألف لام ميم ف فأقول بعض التأويل هذه التأويل الذي قد دائما أبين طالما فسرنا أو طالما أولنا حروف المقاطعة فأقول إن المراد من وجود الحروف المقاطعة في فواتح السور يعني للتنبيه أنا قلت أو بل علماء بعضهم يقولون بأنه للتنبيه
tanbih li ay syai'in lianna wujudul huruf kama sawarna bi annahu kal jaros. Talama nasma' jaros teng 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 kata fa natanabbah nahnu. Ayu syai' hada. Ayu syai' sayluki. مثلا في ستاسيون في موقف سيارة أو في موقف يعني قطار سوف نجد يعني جرسا وثم تeng teng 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 طبعا كل السامع يهتم بما يسلك بما سيلقي المعلن فقال مثلا teng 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 فكل أذن يسمع يتنبه بذلك فلأن هناك إلقاء بعد هذا الجرس ثم يأتي بالإعلان بأن قطار رقم كذا يأتي ويستعد كل يعني الحاضرون مثلا يعني وأما فائدة ألف لام ميم ألف لام را في فواتح الصور فهو للتنبيه التنبيه للسامع بأن الله سيلقي أمرا مهما فسؤال أي أمر مهم الذي سيلقي الله بعد هذه الحروف فأقول أن هذا الأمر المهم هو القرآن لأن كل آية إلا في موقف قليل بأن الله طالما ذكر ألف لام ميم وثم يذكر بعدها الآية يتحدث عن القرآن فلذلك قال الله تعالى ألف لام ميم ذلك الكتاب ألف لام را تلك آية الكتاب ياسين والقرآن الحكيم إذن وجدنا أن كل آيات بعد حروف المقاطعة إلى بعد سورة فقط قليل فهو دائما يتحدث عن القرآن فلذلك فكأن وجود ألف لام ميم ألف لام را هنا للتنبيه للسامع أن الله سيلقي أمرا مهما ألا وهو القرآن وهكذا يعني نحن من هنا نستطيع أن نأتي بمنهج علمي في تدبر وفي تفسير وفي مفهوم آية القرآنية وهكذا في الموضوع عن المحكم والمتشابه هل هناك أي أسئلة من عندي زملاء أو زميلا سواء في منطقة أم في سيمان هل فيه سؤال عن الآية المتشابهة أو عن المحكم والمتشابه هنا هل في سؤال؟ فإلا أنا أواصل الموضوع الثاني حتى ننتهي عن الموضوع الثاني فطبعا بعدين إذا هناك لم يزل أي تساؤلات فأنا أسمح بسؤال بعد هذا ثم عن الموضوع الثاني أنا share screen أولا طبعا إذا الموضوع الثاني هنا كما أشرت في بداية هذه المحاضرة إنه نتحدث حول ترجمة معاني القرآن الكريم فطبعا وبالحقيقة قبل أن نشرح التعريف وبعض البيان حول الترجمة إن بعض العلماء وبالحقيقة في من يقبل وفي من لا يقبل في من يوافق وفي من لا يوافق بترجمة لأن ترجمة الذي لم يوافق بذلك بسبب أنه مجرد نقل اللغة من لغة أخرى يعني نقل مثلا ترجمة القرآن بمعنى مجرد نقل اللغة من عربية إلى لغة إندونيسية أو لغة جاوا أو لغة إنجليزية فترجمة فحسب سيؤدي إلى مشكلة ترجمة فحسب فيؤدي إلى مشكلة فلذلك طبعا أن يكون الترجمة هنا مع التفسير لا يكفي بمجرد النقل لأنه سيكون مشكلة طبعا أنا آتي لكم مثال حينما نحن نترجم الآية ذلك الكتاب لا ريب فيه طبعا نقل أو ترجمة هذه الآية إلى اللغة الإندونيسية حسب اللغة فنقول ذلك الكتاب buku itu la raib tidak ada keraguan fi di dalamnya
hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Fa ana indi tasawulat dzalikal kitab, buku itu. Teman, Alkitab mana buku. Lakin saya kunul makna al-gharib jiddan. Limada buku? Mana buku? Wa buku kama arafna fi lughatina buku wa kama wajadna ya buku tulis buku kata. Fa maknahu hada yahtaju ila tafsir. Hakada tarjamah المسموح يعني هي الترجمة التي مع التفسير بدون التفسير سيكون مشكلة مثلا ذلك الكتاب buku itu لا معظم الترجمة أنتم حق يعني أن تتحقق silakan dipastikan بأن كل بأن كل كتاب الترجمة حينما فسر ذلك الكتاب فطبعا سيقول buku sorry Quran ini Al-Quran ini. Jadi dalikal kitabu Al-Quran ini. Out. Jadi unduru ila ayu tarjamah fa'atakid insyaallah biidznillah anna kulla kutub tarjamah sayaqul Al-Quran ini. Fakaifa yantakilu min buku itu ila Quran ini? Hada yahtaju ila tafsir. Ustaz, kaifa dzalika yakunu hada? Kok jadi ini? Nah, hada wa. Nahnu na'ti bitafsir ma'al balaghah. Ma'a ilmil balaghah. Hunaka ibarah anna idza wajadna isyaratan ba'idan li ma'na al-qarib hada li ta'dim. Hada li ta'dim. Hada li ta'dim aw li uluwi martabatil musyar ilaihi. Al-musyar ilaihi al-kitab awal Quran. Idan idza wajadna isyaratan ba'id lakin maknahu qarib, isyaratan bait itu lakin maknahu ini. Jadi dalika itu dimaknai ini. Hada li ta'dim. Hada li ta'dim. Ana adid lakum misal kadalika limada qultum ila al-usad bi kalimat antum hal antum dakhaltum al-fasl ma'a anna al-usad wahid. Ma'a al-usad wahid. Fa istikhdamu al-jama' li makna al-mufrad li ta'dim lil ihtiram atau ghairu dzalik. Taban hunaka al-maqsud al-maqasid ma wara'a hada taghir. Inna nahnu nazzalna dzikra. Faqal, la Allah wahid limadha binahnu lita'dim. Fiman yaqulu bi anna tahfidul ayah ma'a musyarakati an-nas masalah. Taib la ba'sa li anna hunaka tafsir an ma'na. Walakin fiman yaqulu bi anna inna nahnu nazzalna dzikra dalil bi annahu Allahu azza wa jalla ma'ana wahid. Allahu wahidul ahad. Lakin يستخدم كلمة إن نحن هذا للتعظيم كذلك ya mislukum masalan inama tad'u ila Allah thumma tatawajjahuna ila sama doa yakni bitawajuh ila sama doa yani yatawajjah ila sama agada faqultu falimada yatawajjahu ad-da'i ila sama limada yatawajjahuna ad-da'i man yad'u ila Allah ila sama'i ghairu anna Allah qarib wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib lakin limada yad'u ila Allah ila sama yatawajjahuna ila sama hadhihi li ta'dim لأن التوجه إلى سما فكأنه هذا دليل على عظمة المدعو إليه على الله عظيم عالي هكذا فالناس يدعو إلى السماء تعظيما لله غير مهما كان الله وقريب عند السؤال عند الدعاء وإذا سألك عبادي عني فإني قريب يعني هكذا فبالحقيقة بمجرد أن الدعاء يكفي بشكل بسيط هكذا لا بأس لأن الله قريب wa amma ana indi khibrah fi fi mafhumi qurbatillahi azza wa jalla huna antum rubama tadzakartum an qadiyat at-tasawuf wahdatul wujud li Ibnu Arabi wa kadzalika li fi Indonesia Syekh Siti Jenar Siti Jenar yakni alladhi qad yunshir yunshiru
ta'lim wahdatul wujud fa biqaulihi anallah anal haq kata anallah anal haq fa aqulu wa bil haqiqah laisa hunaka khata' fi hadha ta'lim. Mm-mm. Fi man yaqulu anallah wa bil haqiqah laisa fil khata' fi ta'lim. لأن هذا التوحيد. Ustaz, kaifa al-insan yaqulu anallah? Taib, ana al-an u'ti lakum misal. Antum idza da'autum ila Allah bisigati al-ghaib au bidomir al-ghaib fa antum tastakhdamirul ghaib. Huwa masalan. Huwa Allahu ladzi a'tani huwa Allahu hadhihi dalil bi anna bainakum wa bainallah ba'id. Li'annakum tastakhdimuna dhamirul ghaib fal ghaib la yumkin amamana fa huwa ba'idun. فلذلك نستخدم كلمات ضمير الغائب والدعاء يعني بكلمة هو الذي أعطاني رحمة وهداية هو الذي يعني أرزقني برزق كريم ما شاء الله بمجد واسع هذه بضمير الغائب فإذا دعا الناس بضمير غائب دليل بأن بينه وبين الله بعيد لأن غائب بعيد ثم إذا أردنا أن يكون أقرب من ذلك فنستخدم مخاطب Fanastahrimul mukhatab anta selanjutnya anta Allah urzuqni anta ladzi ij'alni ij'alni urzuqni au rabbi habli faka'anna insan wa Allah karib akrab minal ghaib li'annahu bil mukhatab faka'anna Allah amamana hakada fatalama Allah kharija al bashar fayaqul annahu maknahu al mukhatab anta. Masalan ana حينما أنا أتكلم مع زوجتي مثلا أتكلم مع زوجتي وزوجتي قريب جدا معي بل قربتي وزوجتي كان قريب جدا مثل يدي كذا مثلا يد زوجتي كذا فأنا أقول أنت كذا لأنه خارج بدني أنت كذا مفهوم إذا طالما يكون المخاطب يعني أنا أقول أنت الآن أنا أريد التعبير أقرب من أنت فماذا أستخدم أنا فكأن الله داخل جسمي لقربي معه فلذلك أقول هو الله أنا الله هو الله أنت الله أنا الله أنا الله هذا ليس بمعنى أنا أعترف بأنني إله لا هذا مجرد التعبير القرب وإذا كان غائب وهو بعيد وإذا كان مخاطب أقرب وإذا كان متكلم فسيكون أقرب وأشد قربا حتى قال الله بأن قرب al-insan ada بأنه بحبل الوريد jadi kedekatannya sudah sampai di dalam diri kita. Nah kalau Allah sudah sedekat itu bukan di luar diri kita Allah itu karena saking dekatnya sudah berada dalam diri kita maka akhirnya kita menyebutnya menjadi anallah. Jadi itu hanya untuk menunjukkan kedekatan. Nah, itulah konsep wahdatul wujud sebenarnya. Jadi gitu. Di antaranya ya. Makanya doktrin ini sebenarnya adalah doktrin yang tidak sesat tapi bisa menyesatkan. Nah, gitu. Saya mempunyai istilah begitu. Doktrin ini tidak sesat tapi bisa menyesatkan. Gitu. Itu istilah. Nah, makanya kemudian sesi Jenar itu dieksekusi oleh Wali Songo karena ajarannya itu di agama Manunggaling Kalwa Gusti itu dianggap eh, menyesatkan gitu. Sebenarnya tidak sesat tapi menyesatkan. Natruk hadhihi nahnu nugamir fi eh, tarjamah hadi bisababul. Baik alan انظروا بأن ترجمة هذه مهم جدا لأنه لابد أن نناقش الأمور بيان مفهوم الترجمة ثم مناقشة حول أنواع ترجمة من القرآن ثم بعض الآراء من العلماء وكذلك الضوابط والمشكلات أولا ترجمة كما قلت آنفا معناه نقل الكلام من لغة إلى الأخرى من عربية إلى إندونيسيا
Istilahan naqlul ma'ani wal maqasid min lughatil Qur'an al-Arabiyyah ila lughatin ukhra bima yuhafidu ala ma'na nas al-asli biqadril imkan. Taban eh nahnu natamassak ila al-ma'na al-asli walakin la budda an na'tiya bi ma'na al-murad. Hada alladhi la budda idan idan ma bainal ma'na al-lughah wa baina ma'na al-maqsud minha. Itu. Tadi Ustaz, ketika hina qultu dzalikal kitabu Quran ini maksudu minal kitab minal Quran. Ustaz, hal yumkin yakunu Injil wala Taurat wala Zabur? Ana qultu la. Wa kaifa yakunu la bi annahu am al-kitab wa laysa bi am? Li anna fi hadhil kalimat la muta'rif. Nah, itu Ustaz. La muta'rif muhimmun li anna al-ismu alladhi fihi alam muta'rif yakunu mu'arrafan, ma'rufan, laisa nakirah. Wa amma idza qultu bina dzalika kitabun fa yumkin yakunu am, yumkin zabur, yumkin taurat, lakin dzalikal kitabu ma'rifah fa bima'na anna al-ismul mu'arraf wa huwa al-Qur'an fahasab wa laysa zabur wala injil wala taurat. Hakada. Makanya Ustaz semuanya Ustazah, kalau idza aratum an tabni al-kalimat ala ma'rifah wa nakirah hadhihi la budda ma'a sihhatil qaidah min al-lughah. Hadi terjemah muta'alliq bil lughah. Jadi misalnya gini Ustazah. Kalau saya ingin menyebutkan bahwa di dalam kelas itu ada seorang mahasiswa itu dan saya tidak tahu siapa mahasiswa itu, maksudnya eh, di dalam kelas itu ada mahasiswa tapi saya tidak tahu siapa mahasiswanya, maka jumlah la budda bin nakirah. La budda bin nakirah li'annahu ghairu mu'arraf, ghairu ma'ruf man fil fasli. Fa'akulu fil fasli talibun. Fil fasli talibun bin nakirah. Wa amma idza arafna bi anna fil fasli talib, mahasiswa, dan saya tahu siapa mahasiswanya itu, misalnya Ali. Ali di dalam kelas sendirian, seorang mahasiswa, dan saya tahu bahwa itu Ali, maka ketika saya tahu itu Ali, saya menggunakan ma'rifah dalam jumlah ini. Fa'akulu at-talibu fil fasli. Coba beda kan? Fil fasli talibun. At-talibu fil fasli. Fa wujudul ma'rifah huna dalil annahu mu'arraf. Maka ketika saya bilang at-talibu fil fasli, saya boleh bilang Ali di dalam kelas. Ali di dalam kelas. Nah gitu. Dzalikal kitabu la raiba fi, Quran ini tidak ada keraguan. Nah gitu. Hadihi Masya Allah saufa yuhimmuna an nata'allam fi tarjamah yakin ma'al dawabit taban ma'al dawabit ma'a syurut ma'a qawaid haitsu la nukhti 'inda naqli al-kalam min lughatil arabiyyah wa lughatil Quran ila lughah Indonesia. La yakfi bi mujarrad tarjamatu lughah, yakni naqulu dzalikal kitabu, buku itu tidak ada, la saufa saufa yukhti fi ityanil makna. Fadzalika faqala ulama Al-Quran ini tidak ada keraguan di dalamnya. Nah, itu. Nanti kalau mau bicara kenapa harus pakai kitab, satu akan panjang diskusi tafsirnya. Lima adalah yaqulullah mubasyaratan hadzal Qur'an la raiba fih. Kan langsung wadih gitu. Dzalikal kitabu la raiba fih. Lakin lima la yakun hadzal Qur'an la raiba gitu. Lima ada bidzalikal kitab. Tuhan hadi asrar hunaka anwa alladhi يحتاج إلى وقت طويل لتفسير هذه الآية فمع القاعدة اللغة فأترك بذلك لكن أريد أن أتمكن بأن المهم من ترجمة هنا نقل الكلام ولكن مع معرفة المقاصد منها بالتفسير طبعا هنا ترجمة منه يعني جميع تشمل الفاظ والمعاني وأما إذا ترجمة معاني القرآن لا تشمل الناس القرآن ذاته بل تفسيره معاني dan ممكن نحن أن نؤدي بأن حينما قلت قرآن ini هذا يشمل ترجمة معاني القرآن لأن معنى القرآن من كلمة الكتاب قرآن gitu. Jadi namanya tarjamatu ma'anil Quran.
Itu lebih tepat untuk menyebutnya. Oke. Eh ma hukmu tarjamat مع القرآن هذا هو كما أشرت في بداية المحاضرة أن العلماء اتفقوا على جواز ترجمة معاني معاني القرآن لتبليغ الرسالة لغير الناطقين بالعربية. هذه يهمنا أن الترجمة يكون تبليغ لكلام الله عز وجل لغير الناطقين بالعربية. نعم، فلذلك طبعا في من وجدنا أنه لا يعرفون اللغة العربية، ولكن لابد أن نبلغ إليهم رسالة قرآنية، فترجمة القرآن من لغات حيث يحاول إلى فهم الآية، لكن تنبه لابد مع التفسير. Jadi, antakuna terjemah tafsiriyah. Nah, itu yang tadi saya sebut. Antakuna terjemah tafsiriyah. Laisa mujarad naklul lugah min lugah, lakin labudda fi tafsir. Antakuna mashubatan bin nasil arabi, itu pasti. Antakuna khadi'a li muraja'atil ilmiyah. Taban li'anna li'anna at-tarjamah fima yahtaju ila tafsir, fima yahtaju ila nasul arabi, yakni maknau lughatil arabiyyah. ولا سيما كذلك خاضية لبعض المراجع العلمية. أنواع ترجمة: ترجمة الحرفية، ترجمة التفسيرية، وترجمة المعنوية أو الموضوعية. هذه أعتقد مجرد لسهولة التقسيم من ترجمة معنى القرآن. ما أهداف يا أستاذ أستاذة، ما أهداف ترجمة معاني القرآن؟ يعني نشر رسالة الإسلام عالميا، يعني كما قلت إليكم ربما ليس كل من يستطيع أن يقرأ ويفهم اللغة العربية، فوجود الترجمة يساعد في تبليغ رسالة الإسلام إلى عالم، إلى جميع الدول، إلى جميع الدول التي لم تنطق باللغة العربية لغير ناطقين بها. فهذه طبعا يساعد إلى نشر الرسالة عالميا. ثم تمكين غير العرب من فهم طبعا معنى القرآن. دعم الحوار الحضاري والثقافي. ما شاء الله أستاذ أستاذة، طالما انتقل أو نقل كلام اللغة القرآن إلى لغة أخرى، فيه تعامل، فيه الحوار الحضاري والثقافي، فهذه الثقافة. أنا أعطي لكم مثال من حيث الثقافة والحضارة. إن القرآن طالما يدعو إلى الابن هذه فيه مراتب. وإذا دعا العرب بكلمة ولد، يا ولدي، itu maknahu biasa, adi. Maknahu bimafhumi anna al-walad yani syai' adi. Bal kana ahyanan yakdab باستخدام هذا لا بأس. يا ولد مثلا كذا في مصر، أنا دائما أسمع طالما الرجل الكبير يغضب إلى طفل صغير أو ولد صغير فيقول يا ولد هكذا يعني. ولكن إذا انتقل إلى مرتبة احترام، lebih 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 sopan gitu, maka kita menggunakan ya ibni, ya ibni, ya ibni. Walakin kalau menggunakan untuk yang lebih sopan dan lebih mulia, maka ya bunayya, ya bunayya. Falidaka talama yakul Ibrahim Ismail ya bunayya ini arafil manam. Ini arafil manam. Sama dengan menyeru kepada orang tua. Kalau ya ab itu biasa aja, ya ab itu biasa, tapi ya abati itu memuliakan, lebih lebih ya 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 abadi fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Ya itu ya. Ya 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 abadi inni ra'aitu ahada asyara kaukab yani. Hada hada mimma yuaddi innal kalimat fihi al-hiwar hadari bi anna hadaratul arab inda da'wati inda da'watil ibn au al-ab qad yakunu istikhdamul lughah
liana lilugah hadarah lilugah thaqafah fakulu dalika muaddiya ila thaqafah. Nah itu. Saya tuh punya satu penelitian begini. Ternyata bahasa itu menunjukkan satu tradisi dan peradaban tertentu. Eh, Al-Quran itu ketika menyebut istri, istri yang atau gini, pasangan ini pasangan ya, pasangan yang menunjukkan perbedaan karakter antara keduanya itu biasanya menggunakan imro'atu, nah gitu. Imro'atu Fir'aun itu karena yang Fir'aunnya jelek, eh, perempuannya baik, gitu. Imro'atu Imran. Yuk, jadi apalagi Imro'atu Lut. Imro'atu Lut itu Lutnya bagus, Nabi Lutnya bagus, tapi perempuannya istrinya tidak bagus. Nah, maka pakai Imro'ah. Jadi kalau Imro'atu itu biasanya salah satu di antaranya ada yang bagus, ada yang jelek. Nah, tapi kalau kedua-duanya bagus, itu lebih kepada azwaj, itu zaujun gitu. Azwajun Nabi. Jadi nggak ada imro'atu Nabi itu nggak, imro'atu Nabi Muhammad nggak ada. Tapi lebih cenderung ke azwajun Nabi karena ini pasangan yang saling melengkapi, zaujun itu saling pasangan gitu, berpasangan. Tapi bahasa pun kadang-kadang apa namanya beda-beda Ustaz ya, beda-beda. Misalnya di dalam bahasa Indonesia pun kita menyebut pasangan hidup, oke. Pendamping hidup, nah itu pendamping. Ini setara gitu karena dia berdampingan. Tapi kadang-kadang di tradisi Jawa itu posisi perempuan agak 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 kurang ini ya, agak agak kurang posisinya agak kurang kurang setara dengan laki-laki. Makanya disebut apa namanya konco wingking. Jadi kalau ini pendamping sejajar, kalau di dalam bahasa Jawa konco wingking. Jadi cuma teman teman belakang, dia di belakangnya gitu. Jadi dia dia posisinya tidak sejajar dengan laki-laki dalam penyebutannya. Nah, itu sebenarnya terlihat dari tradisi. Makanya saya sebut anna da'mul hiwaril hadari wa thaqafi hatta na'rifu bi anna idza intaqala kalimat minal jadi kan sebenarnya imro'atu atau zauj azwajun nabi atau yang lainnya sebetulnya itu tetap mananya adalah pasangan itu suami istri tapi penyebutannya berbeda maknanya karena ada kategorisasi yang harus dipahami. Jadi hiwarul hadari wa thaqafah. Wah, apalagi dipindahkan ke dalam bahasa Indonesia, dipindahkan ke bahasa Jawa, bahasa Jerman, bahasa Inggris nanti itu beragam maknanya. Tsumma raddu ala syubuhat bil lughatil muta'addidah itu. Kemudian al-dhawabit al-manajiyah huwa ada. Al-itqan fil lughatil arabiyyah wa lughatil manqul ilayya. Kalau aradna an nutarjim al-lughah min al-arabiyyah ila Indonesia, la budda indana itqan fil lughatil arabiyyah wa lughatil Indonesia. هكذا المراد لازم يتقن لأن كيف ننقل اللغة العربية القرآن إلى اللغة الإنجليزية بحيث أننا لا نعرف اللغة العربية جيدا هذا مشكلة سوف يؤدي إلى الخطأ في الفهم لذلك في البداية أنا أقول لماذا لابد أن نتعلم اللغة العربية نحو صرف والبلاغة وما أشبه ذلك لأن هذه مؤدية إلى المعنى المراد من الآية بنقلها بترجمتها يعني لذلك أنا قلت لماذا يكون القرآن ذلك الكتاب قرآن إني لأن عندنا الضوابط في اللغة العربية في البلاغة أنه بعيد لمعنى القريب لتعديم هكذا يعني لأن عندنا ضوابط ثم الاعتماد على كتب التفسير المعتمدة تمام مراجعة الترجمة من قبل علماء المتخصصين لازم تجنب التأويلات الباطنية ini memang al-batiniyah ini agak sulit ditebak gitu. Tahadiyat wal iskalat ikhtilaful at-ta'bir al-lughawi ba'dul ma'ani la yumkin naqluha bidiqqah. Ya kalau sudah ada perbedaan makna maka tidak mudah dipindahkan seperti yang tadi saya katakan begini. Al-imanu al-imanu apa ya? Iman itu kalau dipindahkan percayaan ya, belum tentu juga. Keyakinan ya mungkin. Nah, ini agak sulit. Nah, itu. Jadi
nakluha bidiqah sab fa hatta yakunu ba'da dzalika nakluhu ala ma huwa. Nah, gitu. Kalau sesuatu yang itu bisa menimbulkan problem, maka bahasa itu akhirnya dipindahkan seperti apa adanya. Iman ya iman gitu. Takwa ya takwa. Apa bahasa bahasa Arab, nah, bahasa terjemahnya takwa, takut ya ya bisa tapi terlalu sim, sim, simple gitu. Maknanya itu kurang gitu, kurang gregetnya gitu. Fa misli hadil kalimat fa naqalna bi bimisli ma huwa bidiqqah yani. Jadi iman ya iman gitu. Jadi innamal mu'minuna mu'min gitu biar mudah aja orang yang beriman ya beriman iman itu apa gitu. Nanti dijelaskan karena akan paham apa itu iman kalau sudah paham penjelasan iman. Tapi eh, memindahkan itu ya seperti itu ya. Kadang-kadang memang sulit. Coba apalagi yang kita pindahkan apa adanya itu. Jannah, jannah ya surga bisa ya surga. Masih mungkin itu surga. Benar api neraka masih mungkin. Itu. Al malaika ya malaika. Itu. Dan hunaka batul lugat labudda naqluha ala ma huwa bidiqah. Ta'adudul ma'ani fil lafzil wahid itu mungkin. Jadi nanti akan berhadapan dengan dalam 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 terjemah itu ada satu kalimat yang ta'addad dan ma'ani. Al-isqatat al-thaqafiyah wal ideologiyah itu hati-hati. Eh, itu perlu diperhatikan karena tantangannya adalah ternyata ini banyak sekali yang menerjemahkan ke dalam bahasa tapi berbasis ini ideologi yang menyimpang gitu. Menyimpang, ideologi yang menyimpang. Coba antum kalau baca tafsirnya, terjemahnya, Qurannya, terjemahnya orang-orang Syiah. Coba antum lahidnya. Bi'anna hinama yaqulu ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu sampai saking kuatnya isqat tsaqaf wal ideologiyah wa yaqulu al maghdub Abu Bakar wa dhalun Umar bin Khattab. Coba. Li'annahum yakrahuna as-sahabah. Li'anna ahlu syiah yakrahuna as-sahabah wa hatta حينما فسر الآية التي يؤدي إلى غضبهم بالصحابة فيقولوا وكيف يقول غير المغضوب أبو بكر ولا الضالين عمر هذه طبعا ل ل لهؤلاء الذي له إيديولوجيا منحرفة فطبعا نحن لابد مع ترجمة غير الدقيقة هذه تحديات يعني طبعا نتواجه بذلك jadi kita menemukan beberapa contoh gitu. Eh, saya itu baru tersadar ketika antum membaca coba terjemahnya Depak di surat Al-Baqarah itu. Dulu saja itu terkenal kalau Al-Baqarah itu maknahu sapi betina. Li wujudi ta' al-marbutah huna dalil ala ta'nis. Jadi sapi betina. Nah, ternyata kemudian beberapa ulama tafsir di Indonesia melihat dan ini juga perdebatan para ulama juga bahwa tak di situ tidak menunjukkan taknis tapi tafrid. Jadi tak itu menunjukkan laisa li ta'nis untuk muannas walakin li tafrid untuk mufrad. Nah, gitu. Contoh, misal Ustaz, ada syajarun syajarotun. Kita nggak mungkin mengatakan ini pohon perempuan, sorry, pohon betina, pohon betina. Atau pohon laki-laki, syajarun syajarotun itu nggak bisa. Jadi syajarotun ta'una ta'ut tafrid untuk menambah satu pohon gitu. Jadi satu pohon. Jadi jadi maka kalau kita bicara pohon gitu aja, pohon itu aja berarti syajarun. Maka jamaknya asjar. Jadi, pohon saja. Jadi ya tidak terlalu menunjukkan itu. Yang penting pohon tidak ada kategorisasinya. Kalau satu pohon saja, saya melihat satu pohon roh itu syajarotan. Gitu. Saya melihat satu pohon roh itu syajarotan. Saya melihat pohon roh itu syajarun. Lama. Zahrun zahrotun. Nggak mungkin ada bunga betina, bunga laki-laki. Lah, lah. Itu litafrid. Litafrid untuk mufrad gitu ya. Menunjukkan satu tak litafrid. Nah, ini kan harus dakik jiddan. Nanti kita salah. Makanya di dalam tafsir
tafsir terjemahnya Depak itu sudah diganti Al-Baqarah itu sapi gitu, satu sapi gitu. Tidak ada betinanya lagi. Bisa dicek gitu. Itu baik, cuma nah tua ila slide akhir. Nah ini jia nasyirah ismu mutarjim yakni faqad hadhihi ba'du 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 namudat min tarjamat Al-Qur'an. Eh, Mauqiful ulama Ibnu Taimiyah jawazu tarjamah li ta'lim wa da'wah. Majma'al Buhus al-Islamiyah daruratu tarjamah bi syartin adamil istighna biha 'anil nasil arabi. Tamam. Hayatul muhasirah tashji'u tarjamah tahta raqabatil ilmi. Hadi yani faka'anna al-ulama yatafiquna bidzalika lakin ma'a syurut, yakin ma'a syurut. Ada syarat li ta'limi wa da'wah, daruratu tarjamah bi syartin adamul istighna biha. Au bal yani tarjamah tahta raqabatil ilmiyah harus raqabatul ilmiyah wa dzalika. فختاما من هذا الموضوع يعني ترجمة مع القرآن ضرورة دعوية وحضارية ينبغي أن تخضع الضوابط الشرعية والتمام ترجمة وسيلة لفهم القرآن لا بديلا عنه. طب, dan kalau kalau kita mengakses terjemah Quran yaitu hanya sebagai wasilah untuk memahami Al-Quran dan bukan menggantikan Quran. Nah, ini saja. Jadi jangan sampai nanti mengatakan ada Quran berbahasa Arab, sorry, Quran berbahasa Indonesia gitu, Quran berbahasa Inggris. Lah, hadhihi tarjamah. Nanti jangan sampai ada satu asumsi bahwa li fahmil Quran ana aqra tarjamah faqat. Nah, itu artinya kalau begini caranya nanti benar-benar Quran tergantikan oleh tarjamah itu. Tahun hadis saya ikut muskilah. Alhamdulillah ya al-ikhwan wal akhwat ana atakid intahayna min al-bayan sawa'un min khilal al-bayan li mawdu' al-awwal wal bayan li mawdu' al-thani qabla al-ikhtitam wa atakid idza wajadtum tasa'ulat ay tasa'ulat fa ana ufaddil al-ikhwan rubama lis-su'al qabla an nahtadim yani hadhihi al-muhadharah. هل في سؤال يا أساتذة أو الأستاذات أستاذة خفيفة هل في سؤال يعني كذا أو الإخوة في البنات في قاعة مصغرة يعني بس هل في سؤال يعني كذا أو إخوان في باسكا 103 في سيمان هل في أي سؤال تمام أستاذ. تمام يا طيب الحمد لله على كل حال أنا نشكر وأنا العفو منكم لا نعقد المحاضرة بعد العصر لأسباب فنعقد عبر زوم وأنا أسمح بأن يكون الزوم في الفصول أو في القاعة أو في الغرفة أو في أي مكان على كل حال انضمام وانضمام المشاركة مع هذا الزوم يعني وقبل كل شيء أنا أريد أن أقرأ كشف الحضور قبل كل شيء الرجاء لرفع أو لقول الحاضر كده أنا أهتم إلى الكشف إذا دعوت واحد أو واحدة منكم الرجاء بقول حاضر كده أستاذ هيدر أو في من عرف ذلك ليقول حاضر كده أستاذ هيدر موجود موجود أستاذ. تمام محمد آدم غزالي Ustaz Abdillah Khay يعتذر أستاذ يعتذر. ayu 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 tidak هو مشترك لمسابقة. oke Idan ya نعم. Ahmad Fauzan حاضر. tamam Ustaz Lalu لا. Muhammad Hanif حاضر. Mulyo حاضر. Muhammad Hafid Rafi حاضر. حاضر.
Muhammad Rifai. حاضر أستاذ. حاضر. Tamam. Pujangga, حاضر. Rafif, حاضر أستاذ. Abdul Wahid. Labbaik Ustaz, hadir. Ahlan. Ustadz Amin Hussein mewujud. Ustadz Yusuf Alida. حاضر. Tamam. Ustadz Ahmad Zaki. حاضر أستاذ. Ustadzah Ratna. Husnul Khaifah. Hadir Ustaz. Nisaul Mahmudah. Hadir Ustaz. Hadir Ustaz. Oke, Afidati, Hadir Ustaz. Aderisti, Hadir Ustaz. Lesi, Hadir Ustaz. Miftah, Hadir Ustaz. Faiza, Hadir Ustaz. Imas. Tasta'dzin Ustaz fil barnamaj fil bait. Tayyib. Arini. Idan di mana Imas? Arini, Hadir Ustaz. Fitriani, Hadir Ustaz. Zulfina Syams, Zulfiana Sam, Hadir Ustaz. Sultan. حاضر. Tamam. Alhamdulillah. حاضر. أيوة الحمد لله أنا أشكر على جميع الطلاب والطالبات المشاركة والانضمام في هذه المحاضرة والحمد لله على كل حال أخذنا هذه المحاضرة ونشكر وعلى الفرصة كذلك انتقلنا إلى هذا الوقت هذا الموعد ولكن طبعا سوف نعود إلى الموعد الأول إنما عندنا الفرصة في الأسبوع القادم بإذن الله وأما إذا يا حبذا إذا وجدنا أي تغييرات سوف نخبر إلى المسؤول لتغيير الموعد فعلى كل نشكر وندعو الله عز وجل أن ينفعنا بما تعلمنا في هذه الليلة وأن يبارك لنا وأن يرزقنا بعلوم النافعة إن شاء الله بإذن الله ونختتم هذه المحاضرة بالحمد لله. الحمد لله رب العالمين. طيب شكرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب عفوا نترككم. Bismillah.